Merhaba, bugün Türkiye'nin doğusundan yeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün yine Türkçe konuşacağım. Eğer benim diğer Türkçe videomu görmediniz hala, o zaman linki burada ekliyorum. İzleyin. O videoda ben Türkçeyi nasıl öğrendim anlatıyorum. İşte şimdi neden yine Türkçe konuşmaya karar verdim? Çünkü benim abonelere bakınca gördüm ki artık burada çok Türk arkadaşlarım oldu. O zaman sizin için bazen Türkçe videoları da çekmeyi kararı verdim. Ve bugünkü konumuz ne olacak? Türkiye'de beni neler şok etti? Türkiye'de kültür şoku geçirdim mi? Hadi başlayalım. Ben Türkiye'de artık uzun yaşıyorum söyleyebiliriz. Tabii ki abartmayalım ama yani yeni gelen olarak görmüyorum artık kendime. O zaman artık alıştım. Fazla şey şaşırtmıyor beni burada. Ama tabii ki benim Türkiye'ye ilk geldiğim zamanı unutmadım. O zaman bundan biraz bahsedeceğim size. Ben Türkiye'ye ilk defa 8 sene önce geldim. Hem de Burdur'a. Burdur'da 6 ay yaşıyordum o zaman. Ve Türkiye'ye giderken tabii ki bir şeyler Türkiye'ye ilgili biliyordum ama hiçbir zaman öyle farklı bir ülke görmedim. Çünkü işte o zaman da tüm hayatım boyunca Polonya'daydım ya da en çok Almanya'ya, İngiltere'ye gittim falan. Burdur'a gelirken uçağım Antalya'ya gidiyordu. Antalya'da indim. O zaman Eylül'dü ve Eylül'de Polonya'da artık sonbahar geliyor. Artık hava soğuyor. O gün işte hava çok soğuktu. O yüzden böyle uzun pantolon, uzun kollu bluz, mont, ceket bir şey giyiniyordum. Antalya'da indim. Hemen havaalanında geçtim. Dedim ki niye aşırı sıcak değil yani. Abartıyorlar bence. Serin diyebilirim. Ama neyi düşünmedim o zaman? Havaalanında klima var yani. Sonra pasaport kontrolü geçirdim. Valizi aldım. Kapı açtı. O kadar aşırı sıcaklık yüzümü vurdu ki dedim yani çıkmayacağım ben galiba buradan. İnsan nasıl yaşayabiliyor burada? Yani sanki biri beni tencere koydu, şimdi benden çorba yapar. Yani beynim kaynar. O kadar sıcaktı ki anlatamam yani. Sonra bu Antalya'dan Burdur'a gitmek zorundaydım. Otogarda bileti almak lazımdı. O zaman da Türkçem sıfırdı yani. Dedim ki İngilizce konuşacağım. Antalya turist bir yer yani. Tabii ki herkes İngilizce bilir burada. Maalesef bilmiyordular. Bir şekilde anlatmaya çalıştım. İyi ki bilet kelimesi hem Türkçe hem Lehçe aynı bir kelime. Bilet söylerken anladı adam. Pasaportu da verdim. Pasaporttan benim adım soyadım aldı. Ama bu da komikti. Çünkü sonra bileti bakarken benim ismi nasıl yazdı çok şaşırdım. Söyleyin bana yorumlarda, benim Türk arkadaşlarım burada. Benim ismim çok mu zor? Benim ismim Magdalena. Ve adam işte gördü pasaportta nasıl yazıyor. Ama yanlış yazdı. Magdalena böyle doğru şekilde oluyor. Adam şöyle yazdı. McDonald's gibi yani. Ama tamam. Neyse. Bileti aldık. Burdur'a geldik. Ve Burdur'da yine şok oldum. Türkiye'de nasıl araba kullanılıyor yine anlatamazsın. Biz Polonya'da artık alıştık yani Avrupa'nın kurallar var. Bu şekilde arabayı kullanmak zorundasın. Yoksa çok yüksek ceza yersin yani ama Türkiye'de böyle değil. Tabii ki şimdi 8 sene geçti. Daha yüksek cezalar vermeye başladılar burada artık. Bu da değişir ama 8 sene önce öyle değildi. Herkes nasıl istedi böyle arabayı sürüyordu. Ve ben karşıya geçmek zorundaydım. Tamam yaya vardı ama kimse durmuyor yani. Hem de sen görünce daha hızlı arabayla gidiyor bile. Dedim ki tamam ya şimdi koşacağım ve yetişeceğim
Ya bu araba beni çarpar ve öleceğim ben burada. Her zaman karşıya geçerken bunu düşünüyorum. Acaba benim sigortam burada yetiyor mu? Yani böyle bir kaza olursa falan. Ve işte o kadar farklılık var ya, kırmızı ışık varsa bile, yani benim için Polonya'da araba olmazsa bile ama senin için kırmızı ışık varsa bekliyorsun yeşil ışığı. Sonra geçiyorsun karşıya. Ama Türkiye'de öyle değil. Kırmızı ışık olursa ama araba yoksa herkes geçiyor. İşte herkes geçiyor, sadece ben kalıyorum böyle manyak gibi. Hem de eğer arabalar için kırmızı ışık olsa bu da sana garanti vermiyor. Yani şimdi normal güvenli karşıya geçersin diye. Çünkü bazen arabalar kırmızı ışık olursa bile durmuyorlar burada. Bu çok şaşırtıcı bir şey benim için. Tabii ki alıştım şimdi ama baştan çok zorlandım. Sonra artık bir şekilde bizim Erasmus evimize geldik. Biz dedik ki tamam, o kadar bu sıcaklıktan, Antalya'nın sıcaklıktan terledik ki duş almamız lazım. Ben banyoya girdim, bakıyorum. Polonya'da eğer banyoda küvet değil normal duş olursa duş kabini de var. Tabii ki şimdi de duş kabini sık sık oluyor. Burada bizim evimizde var, Türkiye'nin doğusunda bile. Ama işte o bizim Burdur'daki Erasmus evimizde yoktu. Banyo şöyleydi. Küçük bir alan. Böyle açık duş sadece ve tuvalet. Tuvalet ve duş. Dedim ki şimdi ne oluyor burada? İki bir arada Nescafe gibi, yani hem tuvalette oturacağım ve aynı zamanda duş mu alıyorum yani? O kadar komikti benim için. Hem de hiç rahat değil kullanmak için. Çünkü eğer biri duş aldı, her şey ıslak oluyordu. Sonra diğer kişi tuvalete girmek istedi ama her şey ıslaktı yani. Hiç rahat değil. Farklılık yani. Ama tamam, neyse. Arkadaş yemek aldı geldi. Pide, salata bir şey almış. Her şeyi ortaya koydu. İşte pidelerle hiçbir sorun yok yani. Kuru bir şey, pizza gibi ellerine alıyorsun, bir parça yiyorsun normal, ama salata bambaşka. Şimdi o Türk arkadaş biraz salata aldı çatalla, ağzına koydu, yağladı bu çatalı, sonra salata bu çatalla karıştırdı böyle ve soruyor ki siz bu salatayı niye yemiyorsunuz? Alışık değiliz yani. Polonya'da hiç kimse böyle yemiyor. Herkes için ayrı bir tabak var yani. Ve bazı insanlar için böyle bir şey iğrenç oluyor yani. Biri her şeyi yaladı, ben şimdi mi yiyeyim buna? O zaman bu da farklı bir şeydi bizim için. Şimdi ben alıştım yani, hiç iğrenç olmuyor benim için artık. Ama o zaman da bayağı şaşırdık. Sonrasında oturuyorduk böyle, akşam oldu. Gündüz ben hiç fark etmedim çünkü işte sokaklar gürültülü. Ama akşam oldu, dışarıda hava daha serin ve işte sokaklar daha sessiz. Camı açtık ve bizim Erasmus evimiz caminin tam karşısındaydı. Oturuyoruz öyle ve bir anda Allah, ezan o kadar sesli, korktum, ödümü koparttı yani. Çünkü ben biliyordum Türkiye Müslüman bir ülke, namaz var 5 kere ve işte namaz için bu camiden bir ses çağırıyor insanlara, ama tam nasıl oluyor hiç duymadım hayatımda, fırsatım olmadı o zaman da. İlk defa duydum. Hem de o kadar sesli ki işte tam karşıdan. Bayağı korktum. Hemen bu Türk arkadaşıma sordum. Ne oluyor Ömer? Savaş mı başladı? Bir alarm mı bu, bilmem ne. İşte o zaman bize anlattı, işte ezan bu falan. Ve işte şimdi o kadar alıştım ki, ben Müslüman değilim, Hristiyanım, ama o kadar seviyorum ki bu sesi ve Polonya'ya giderken üzülüyorum, sanki bir şey eksik yani. Güzel bir şey. Ama baştan korktum. Diğer gün ben bu Polonyalı arkadaşımla
O da kız. Çarşıya gittik yürüyüşe ve o zaman da garip bir şey oldu bana. Ben demiyorum Türkler öyle. Çünkü sonrasında bir daha şöyle bir şey olmadı bana ve bu normal bir şey sanmıyorum ben. Ama şöyle oldu. Gidiyoruz biz. 2 Türk erkekler geçiyor ve bizi işte geçerken böyle yaptılar. Kokladılar bize. Yani ben dedim ki neredeyim ben şimdi ya? Hayvanat bahçesi mi? Bu adam kokluyor bizi. Garip bir şey. Bilmiyorum. Belki biz Avrupalılar, Polonyalılar başka kokuyoruz. Bilmiyorum. Ama bence garip bir şeydi bu. Siz yorumlarda yazabilirsiniz. Ne düşünüyorsunuz? Sonra işte ne gördüm? Pazar çok popüler bir şey Türkiye'de. Polonya'da da var. Ama 2 farklılık var. Türkiye'de pazarda her şey var. Sebzeler, meyveler ve o kadar güzel ki. Tadı o kadar iyi ki. Tabii ki hava çok güzel o yüzden. Polonya'da fazla güneş yok. O yüzden sebzeler, meyveler bazen biraz tatsız hem de işte böyle yurt dışından gelen, Polonya'da olmayan normalde meyveler tatsız. Şunu diyorum, kavun ve karpuz. Türkiye'de ilk defa o kadar tatlı kavun ve karpuz yedim ve çok seviyorum. Hem de bu da var pazar ilgili. Diyelim salı günü pazar var. Herkes pazartesi günü akşam ürünleri koyuyor. Sonra gece bile bırakıyor ve işte pazar sabahtan başlıyor. Polonya'da maalesef imkansız böyle bir şey. Herkes öyle diyor biraz Polonyalılar hırsız. Ne diyeyim ki ben? Galiba doğru bu çünkü öyle bir şey yaparsan Polonya'da sabah hiçbir şey bulamazsın bu pazarda. Her şey çalacaklar yani. Bu da farklılık. Sonra işte böyle küçük şeyler beni şaşırtıyordu. Fazla şimdi hatırlamıyorum ama Türkiye'nin doğuya gelirken yine şok oldum. Tabii ki şimdi benim 3. yılım burada alıştım ama baştan bayağı şok oldum. Çünkü Türkiye'nin doğusu batısından biraz farklı. İlk işte biliyoruz burada çoğu insanlar Kürtler ve onlar Türkçe değil Kürtçe konuşuyorlar. Ve ben düşünüyordum Türkçe ve Kürtçe benziyorlar ama hiç benzemiyorlar. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Türkçe öğrenmek için o kadar zorlandım ki sonra başardım dedim tamam her yerde her şeyi anlayacağım burada. Doğuya geldik yine hiçbir şey anlamıyorum. Tabii ki çoğu insanlar burada Türkçe de biliyor, Türkçe de konuşabiliyor. O zaman fazla sorun olmuyor ama böyle sokakta duyunca Kürtçe anlamıyorum ben. Başka aileler o kadar büyük ki burada. Tabii ki belki Van merkezinde öyle değil. Erciş'te de belki o kadar aşırı değil ama eşim köyde çalışıyor öğretmen olarak ve o köydeki okulda çocuklara derste sordu sizin kaç kardeşiniz var diye ve herkes 8-10 falan diyordu yani. Şaşırdım ben çok çünkü Polonya'da böyle bir şey yok. Ben tek çocuğum ve normal 1-2 çocuk var. 3 varsa çok diyoruz. Türkiye'nin batıda da öyle fazla çocuklar yok ama burada o kadar büyük aileler ki hem de işte bununla ilgili birkaç komik şeyler oldu. Mesela Türkiye'de herkes ayakkabı dışarıda çıkartıyor, kapı önünde bırakıyor. Ve eğer burada işte o kadar büyük aile olursa ve bunun üstüne misafir de gelirse o kadar ayakkabı var ki kapı önünde. Bazen bu merdivende nasıl geçeceğim bilemiyorum. Ve başka mesela burada fırıncıya gidiyorum ekmek almaya. Biz ikimiz sadece o zaman işte bir ekmek, 2 ekmek alıyorum en fazla. Ve herkes bana garip bakıyor çünkü tabii ki o kadar büyük aile olurken 15 ekmek alıyor adam yani. Pazarda da öyle. Pazara giderken ben işte birkaç her şeyden alıyorum. Birkaç tane yani. Birkaç domates, birkaç salatalık. Ama o büyük aileler birkaç kilo alıyor yani. Ben alamam o kadar çünkü yemeyeceğiz bunu. Bozulur. Artık
az alıyorum. Sonra yine taze alıyorum. Ama burada pazarcı alışık değil ve eğer ben söylersem abi 5 tane domates versene bana. Şaşırıyor adam, diyor ki sen kızım ne yemek pişireceğim bundan yani. Şaşırıyorlar. Şey de oldu, biz Toki'de yaşıyoruz ve Toki'den çarşıya 7 kilometre var. O zaman ya arabayla ya otobüste gitmek zorundasın. İşte bir kere otobüste gidiyorum, oturuyorum öyle. Bir kadın geldi 5 çocukla. Tabii ki bazı çok küçük. Kadın bana geldi, ben tanımıyorum ona. Bir çocuğa kucağıma koydu, şuna tut dedi. Birinci çocuğa şuna mı der yani. Bu şaşırttı beni, hem de kadını tanımıyorum. Sormadı beni yardım edebilir misiniz falan diye. Direkt çocuğa koydu, şuna tut dedi. Otobüsün arkasında gitti. Ben böyle şaşkın kaldım. Ne diyeceğimi bilemedim. Oturuyorum böyle, artık benim duram geliyor. Dedim şimdi bilmem işte bu kadın bu çocuğu alır mı benden, yoksa artık ben bu çocuğu alıp evime mi getireceğim yani. Bu da çok şaşırdı beni, ama tabii ki kadınlar için zor bir durum, yani o kadar çok çocuklar varsa bir şekilde halletmek zorundalar ve o şekilde işte hallediyorlar. Başka ne şaşırıyor beni burada? Bu da işte şimdi maalesef kötü bir şey. Batı'da oluyor mu bilmiyorum. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ama burada oluyor sık sık. Toki'de, binada yaşıyorum. Altta. Toki'de bir binada yaşıyorum ve üstündeki komşu hep yemekten sonra bu masa örtüsü bilmem ne kelime bir şey camdan böyle fırlatıyor. Öyle camdan yapıyor ve her şey hep bu pislik, yemek parçalar, çekirdeler bilmem ne benim balkoma düşüyor. İğrenç bir şey bana göre, yani çöp kovası yok mu sende? Niye yemek parçaları böyle camdan atıyorsun ki sen? Yani ne? Evin güzel, temiz olsun ama çevresi, dışarısı pis mi yapıyorsun yani? Hem de işte benim balkonu çok rahatsız ediyor beni bu. Çünkü sonra ben bunu temizlemek zorundayım. Birkaç kere bu komşuya gittim, konuştum, rica ettim bunu yapmayın, rahatsız ediyor falan. Komşu dedi kusura bakmayın bir daha yapmayacağım falan. Birkaç gün geçiyor. Abla yine aynı şey yapıyor yani. Anlamıyorum ben bunu. Polonya'da hiç görmedim ve çok rahatsız ediyor bana bu maalesef. Ama herkes Türkiye'de böyle yapıyor demiyorum ben tabii ki. Bu da farklılık burada doğuda, yani Van'ın çevresinde çok yeşillik izliyorum. Yani Polonya'da çok ormanlar, parklar var. Buna alıştım. Ve burada kuru, böyle camdan bakıyorum. Hiç ağaç yok, park yok, orman yok. Keşke olsaydı, çünkü ben böyle yeşil alanlarda yürüyüşe gitmek çok seviyorum. Ama yok işte maalesef. Belki bir sebebi vardır bunun için burada. Hem de hava belki de fazla izin vermiyor bunun için burada. Çünkü işte ya çok uzun, aşırı böyle soğuk kış var burada. Şimdi işte Mart bitiyor, Nisan'a geliyoruz ama hiç bahar görmüyorum burada, yani hep karla karışık yağmur yağıyor. Sonra işte Mayıs'ta hemen aşırı sıcak oluyor, her şey kuruyor böyle. O yüzden belki bu da sebeptir, bilemedim. Başka çok büyük farklılık oldu mu? Garip bir şey, bana şok eden bir şey oldu mu? Sanmıyorum, hatırlamıyorum şimdi. Eğer aklıma gelirse yeni bir video çekeceğim sizin için. Yani 2. bölüm. Polonyalı arkadaşlarım, eğer size Türkiye'de bir şey şok etti, yorumlarda da yazabilirsiniz. Bu videoda o kadar bence. Umarım beğendiniz. Öyleyse abone olun ve zili basın. Çünkü bu tüm YouTuber'ler için çok önemli. O zaman işte benim videoları seviyorsunuz diye biliyorum ben. Ve haftaya görüşürüz. Bye.